Nyob zoo na, hnub no kuv tau txais ib qho lus me ntsis ntawm ib tug muam. Nws hais rau kuv tias, Aib nus, ua cas nej cov neeg zoo nraug siab phem thiab lim hiam ua luaj? Kuv tias, Ub, peb twb tsis zoo nraug a. Nws hu hauv Messenger tuaj nrog kuv tham. Yog txiv neej mas thaum tsis tau aim peb tsis tau deev peb mas hais npaum ub npaum no, thaum tau aim tau deev tas mas khiav lawm tsis yuav mas chim siab xav tuag dab mus ua niam cab xwb. Kuv tias, Ub, txhob hais li koj. Kuv mam li teb tias, Koj muab hais ua ib zaj tawm saib cas nej cov txiv neej siab phem ua luaj rau peb na yom. Ces qhov no kuv yuav los teb tus muam no cov lus thiab kuv yuav los qhia peb cov tub ntxhais hluas sawv daws ua lub neej yom. Mas kuv tham peb lo lus no rau tej tub tej ntxhais sawv daws. Yog muab hais tiag ces kuv kuj yog niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob lawm rau qhov tias kuv hnub nyoog ntau lawm lauj. Tsuas yog kuv tsis haus luam yeeb, tsis haus dej, tsis haus cawv, kuv ua ib tug neeg nyob ces yus txuag yus ces zoo thiaj tseem hluas xwb. No ces hnub no kuv yuav los tham peb lo lus li kuv tham yog los peb sawv daws yuav, tsis yog los sawv daws txhob tawm tsam na. Kuv dab neeg Suav Nkauj yuav muab coj tham peb lo lus no ces peb mloog ua ke. Ib tsoom me tub ntxhais hluas sawv daws, nej los mloog kuv na, tshwj xeeb kuv yuav hais rau cov ntxhais ua ntej tso. Kuv hais rau nej hais tias peb cov tub tuaj tham nej, txawm yuav yog kuv tus, txawm yog leej twg tus, tag nrho peb cov txiv neej tuaj tham nej mas hais lus pov tseg na. Tuaj tus zoo nraug li cas los yeej muaj, tuaj niag nej tsis nyiam los yeej muaj. Tiam sis kom nco ntsoov hais tias nyob li kuv xwb, yog tus hluas nkauj twg kuv yuav yuav no ces kuv tham kuv ntshai ntshai nws tu siab. Kuv yeej tsis hais lus dev lus npua, kuv yeej tsis noog hais tias, Ub, muab koj lub cev nkauj xwb sub rau kuv, muab koj kuv niag ib pas, lossis hais tias yam txhais khau muab rau kuv rau ib zaug yom na. Es kuv yuav nrhiav xoob vaj kom tau muab tus hluas nkauj ntawd deev kom kuv thiab nws tau ua ke no mas zoo nkaus li kuv ua tsis tau li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd. Yog yuav yuav ces peb ua txij ua nkawm nyob, ua nkauj ua nraug nyob ces txav los mus rau kev txij kev nkawm ces tsuas yog hais tias tham kom sib paub, kom paub lub siab xwb, ua neej dawb paug, es ua niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog xwb, es peb tsis ua niam hluas nkauj txiv hluas nraug thiaj li tsis paub lub siab phem no na. No ces yog zoo li no ces kuv hais rau nej cov ntxhais sawv daws, nej hlub nej cov hluas nraug mas nej hlub nqaij hlub mov hlub nyiaj hlub txiaj. Hlub nqaij hlub mov tab sis txhob muab paum rau kov no na, kuv qhia nej os. Yog tus ntxhais twg, tus poj niam twg cia cia siab rau txiv neej, hlub nqaij hlub mov tas hlub nyiaj los tseem muab paum rau kov thiab ces yus tsis tsim txiaj lawm no na. Ces lawv kov tas ces lawv tau muab yus aim ib teg tag ces lawv lawm ces tej zaum lawv tsis tuaj lawm. Ho tej tug ces tau muab yus aim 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 pov khawv nkaus los tsis yuav yus, nws tseem mus yuav nws ib tug thiab ces ua rau yus quaj nplaig hlo leg no na. Kuv qhia nej na, nej cov poj niam mas ua ntsuas ntshaw peb dhau lawm, txhob muab paum rau peb kov, es hlub peb hlub nqaij hlub mov xwb peb yuav nej zoo dua. Yog no ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb, es hnub no kuv muab los tham rau nej cov ntxhais na. Nco ntsoov kuv lo lus xwb kuv tsis tham ntau. Nej cov nyob hauv Facebook nyob hauv YouTube na, plawv yog plam hlub tag nrho na. Nej yuav tsum nco tias peb cov txiv neej na, peb hlub nej ntau ces nej plab txaij tag, peb hlub nej ntau ces nej chom ntxws nej dab tuag xwb mus na. Mas yog li kuv hais, peb hlub nej ntau ces tsis muaj txiv yuav nej xwb mus nej cov poj niam na. Yog zoo li no mas nej yuav tsum ceev faj nej tus kheej thiab. Nej txawm zoo li pluas zaub pluas mov nej txawm nqhis peb npaum cas los yoo ib nrab nrog thiab os, nej thiaj tsis txiaj, nej thiaj tsis quaj quaj na, nej thiaj tsis tau mus ncig ncig hauv paus tshuaj du tas na, nej thiaj tsis tau tau kev mob siab os. Qhov no mas kuv tham rau nej cov poj niam luv luv li no xwb. Ho zaum no mas kuv yuav los tham rau cov txiv neej thiab cov tub ntxhais hluas. Cov yawg, nej xav li cas? Niag poj niam ntawd kuv twb tsis nyiam li na, twb tsis zoo nkauj li na, thiab kuv twb tsis nyiam nws caj nws ces li na. Nws tej neej tej nus tej niam tej txiv kuv twb tsis nyiam na, es cas kuv ho pais muab nws aim no na, mas kuv xav tias qhov no tej zaum tsis yog lawm na. Nej ua tsis yog lawm lauj, cov yawg lauj, peb txhob ua na. Tham rau nej na, ho yus ua ib tug neeg nyob mas yus nyob ncaj, yus txhob pais dag lawv lub paum aim. Niag poj ntsuam zoo nkauj tsawv ntag, mus ntxias kom tau ua ib teg saib no, txhob ua li ntawd na. Tsis tas li no los tej hluas nkauj no zoo nkauj tsawv thiab, tsuas laib ua ib teg xwb ces puas chawj ntag no yog. Yuav muab yus lub sij hawm mus ntag lawv, mus thuv lawv, mus dab lawv ib chim ces lawv nco nco yus ces lawv noj ib teg tshuaj tuag ces thaum lawv yuav huab cheej yuav tuag ces lawv hais tias, twb yog niag no tuaj muab kuv ua li no, nws tsis tuaj kuv nco nco kuv thiaj tuag, yus laib pes tham thiab las yog. Ib pliag ces muaj ib plab me nyuam thiab lauj no ces thaum no ciaj plaub ciaj ntug lauj. Yus ho yuav tsis tau thiab ces yus laib mus kho poob nyiaj lauj na. Tej no yog kev poob nyiaj poob txiaj, tej kev tsis zoo xwb. Yus mus dag lawv tus ntxhais zoo zoo, yus tsis yuav, yus mus yuav yus lwm tus lawm los hais rau li cas tub sawv daws ua rau lawv quaj quaj nco nco yus ne, yus ua dab tsi ntawd. Ho tsis tas li no na, tej zaum yus ho hais tias yus dag lawv tab sis ib ntes npam yus ho nyiam nyiam lawv, lawv twb muab yus lub noob qes ntxias kov tas lawm, twb muab yus rab yob xyuas tas lawm, lawv tseem ho mus yuav lwm tus thiab lauj, poj niam nws kuj tsis yog yuav zoo tas thiab lauj yog. Yus mas nim nco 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 mas yus mas tsis tau koj ces mam mus hauj sam thiab na yom, hu nkauj na yom. No mas kuv tham rau nej sawv daws hais tias yus lub noob qes thiab yus rab yob mas txhob rawm muab rau hluas nkauj kov thiab no na, peb cov txiv neej na. Yog yus muab rau yus niag hluas nkauj ntawd kov ces lwm hnub yus yuav laib nws los ces nws tias ntuj, thaum hluas nraug kuv twb tau kov, koj tsis muab rau lwm tus kov thiab na, poj niam no tsis sawv zoo thiab. No mas peb cov txiv neej peb tsum caiv peb lub pov khoo kom zoo zoo, rau qhov peb lub ntawd lub nus nis tsim noob neej na. Yuav coj mus tsim noob neej kom yus muaj tub muaj ki, yus lub neej vam meej los tom ntej na. Yus pheej nqa mus rau hluas nkauj plhws ua dog ua dig, cov hais lus meej meej hais tias tsim txiaj ces yus twb coj pub hluas nkauj tas na, ces cia niag aus pw rau yus xwb ces hnub yus yug laib cov niag ces tsis tsim txiaj no na. Mas kuv xav hais rau nej hais tias cov ua doctor thaj mom, ua kws kho mob tub ceev xwm ua neeg tsim txiaj ces yus muab coj mus yug rau qab roob qab hav no cov neeg ua hluas nraug na. Kuv pom cov neeg ua hluas nraug yug tau tub ki tsis tshua tsim txiaj li os. Ces yog zoo li no ces tub tub nkeeg xwb lauj, ces tshuav cov niag tub tub nkeeg, tshuav cov neeg haus yam mab nyob ntawm yus xwb na cov yawg. Ces thaum yus yuav yus niag niam los ces yug laib niag no los thiaj haus nees lawm, yug laib niag tod los thiaj li thaj li kawm ntawv ua tub sab tsis ua dag ua zog li. No ces yog twb yog tim qhov yus pheej coj mus ua qab roob qab hav cov tsim txiaj pais tas na. Qhia peb cov txiv neej li ntawd xwb, kuv hais ho tsis yog los nej txhob xav li cas na. Ho nej cov ntxhais los tsum thiab, txhob maj maj muab nej cev nkauj xwb rau peb, peb thiaj yuav nej na. Es lo lus kawg li no xwb, kuv ntsib nej li no xwb os. Tsam koj paub txog kua muag los los, ib sim nkauj nraug sib hlub tsis tau. Nim xav hais tias mam ua neej sib tw, txog nram kev xwb, kuv lub neej mus tsis tau lawm tiag tiag. Ntshe yuav muab tso txij no lawm xwb.